Ang hachalo tong phano, nogo tong phano, ang chini Maharaja no ang yakung rwui phunugwi. Jotono siwi tongbai jana. Ani bwsai haiya, ang meeting kiting lama maya. Tini bisi, tini bothorni ang meeting thangmani muchungo. Ani bwsai haiyani bagwi ang lama maya. Tipra Motha song. Ani mokolni muktwi no nirokni yaphao yachagwi natha kha. Ani mokolni muktwi no nirok mangwnang tapai takai baijadi. Nirokno ang hachalo tongwi phano ang yakung rwgwi nirokno ang phunui tongo. Ani bwsai no ang bahai khe tongno, bahai khe tongno. Nogo khe kebo kwrwi. Bwsa 13 bochor borok tongwi tongwi. Bupha twi hai ang twi ang bahai khe chasnai. Nirokno ang yakung rwgwi hachalo tong phano ang phunui Maharaja no bo phunui nirokno bo. Tipra Motha chwngno ang yakung rwgwi hachalo tong phano ang nirokno phunui. Ang tai kok saui horiya. Ani bwsai bumung wngkha Mongol Hori, ani bumung wngkha Ganga Devi. Nirokno ang yakung rwgwi hachalo tong, hachalo tong phano ang yakung rwgwi nirokno phunui Tipra Motha.